Fion! O'n i ddim yn gwybod lle arall i fynd. Mae fi'n ôl tŵl i ti, oce? Tutsi. Stellar. Ti'n iawn? A fi a ti gytre. Bydden nhw'n becso amdano ti. Bydden nhw ddim. Roi nhw byth cyfle i dad. Dim un o nhw. Oedd yn arfer ffôn o fi yn y nos. Y ffôn box. Jyst i siarad. Yma i yw e bod e di marw. Yn os o'n gath ei ladd. Ffôn oedd e fi. Oedd yn eisiau ngweld i. Wedys i na. Gwyd gallwn ni ddim chario ymlaen i wei celfydd fel na. Yn bwyd i lewn i'n mynd. Pan roes i'r ffôn lawr, o'n i'n dyfaru. Tries i ffôn o fe nôl. Ond oedd e lein yn fysi. Sy'n ni wedi cyrraedd y gynos yna. Falle fydde fe dal yn fyw. Dy ferchedu yw'r reina. Ie. Ti'n methu nhw? Bob dydd. Hei, dyna fan hyn. Sorry. Paid bod. I'm fine. Na fynd i ti gatre, oce? Os yna.